Herkese merhabalar. Ben Buğra Kalkan. Bu kanalda ürettiğimiz içerikle bireycilik ile ilgili sosyal, siyasal ve ekonomik çeşitli kavramları ve konuları tartışacağız. Yeniden videolar yüklendiğinde bildirim alabilmek için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bireycilik her ne kadar liberalizm ile ilişkilendirilse de bireyci olmak için liberal olmanıza gerek yoktur. Tabii bireyciliği destekleyen politik sistem ise kesinlikle liberalizmdir. Kafanız karıştıysa sorun yok. Bu kanalda bireycilikle ilgili bütün konuları ele alacağız. Kendinizi nasıl tanımlarsınız? Mesela bireyci olabilir misiniz? Bu birini tanımlamanın alışılmadık bir yolu gibi gelebilir. Ama aslında içinde yaşadığımız toplumu ve tabii ki kendinizi daha iyi tanımanız için çok iyi bir başlangıçtır. Bireyciliğin anlamını kavramanız, gelenek ile modernlik arasında sıkışmışlığın yarattığı bazı problemleri fark etmenizi sağlar. Bu kendi psikolojik sorunlarınız da olabilir ya da daha geniş sosyal problemler de. Öyleyse sorulması gereken soru belli. Bireycilik nedir? Meseleyi açıklamak için en iyi kaynağı seçtim. Joseph Henry'in Weirdest People in the World kitabı. Bakalım kendinizi ne kadar bireyci bulacaksınız? Gelin başlayalım. Kitabın başlığındaki weird kelimesi bir akronimdir. W. Western, E. Educated, I. Industrialized, R. Rich, D. Democratic kelimelerini temsil eder. Türkçesi batılı, eğitimli, endüstrileşmiş, zengin ve demokratik. Weird kelimesinin anlamı garip, tuhaftır. Yani kitabın adını dünyadaki en garip insanlar olarak çevirebiliriz. Henry, batıda yükselen bu modern medeniyetin temelinde bireyciliğin olduğunu öne sürer. Henry'e göre bireycilik, Batı Avrupa'da meydana gelen 1000 yıllık bir kültürel evrimin sonucudur. Bireycilik, bilişsel bir dönüşümdür. Yani bireycilerin dünyayı algılaması ve karar vermesi bireyci olmayanlardan oldukça farklıdır. Ancak Batı'da gerçekleşen beklenmedik yükselişin kaynağı da tam olarak bireyciliktir. Bireycilik tarihsel perspektiften son derece sıra dışıdır. Dünyanın büyük bir kısmında kişilerin tanımlanması hala bireysel özelliklerinden çok ailevi ya da kan bağı ilişkileri üzerinden yapılır. Şimdi gelin bireycilerin özelliklerine daha yakından bakalım ve bireyciliğin modern medeniyetle olan ilişkisine bir giriş yapalım. Bireyciler niteliklerinin ya da başarılarının geniş aile bağları veya doğdukları yerle ilişkili olduğunu düşünmez. Dolayısıyla bireyci kişiliklerin ilk ayırt edici özelliği kendilerini aile ve sosyal çevreleriyle değil, şahsi nitelikleri ve başarılarıyla tanımlamalarıdır. Hatta çoğu zaman kendine takıntılıdırlar. Kendi kişisel kuralları, standartları, değerleri, inançları, ritüelleri, özel alanı ya da alışkanlıkları kendisi için çok önemlidir. Başkalarının da bu sınırlara ve kurallara saygı göstermesini bekler. Saygı duyulmadığında itiraz etmekten çekinmezler. Peki ama kendine takıntılı bu birey nasıl ortaya çıktı? Bunu anlamak için bireyciliğin içinde evrildiği sosyal işbirliği düzenini incelemeliyiz. Bireyciliğin ortaya çıkışı sosyal ilişkilerin kesim akrabalık ilişkilerinden genişleyerek yabancılar ile işbirliğinin gelişmesine bağlıdır. Yabancılar ile sosyal işbirliği ise gayri şahsi yani kişisel olmayan kurallar düzeninin gelişmesiyle ilgilidir. Peki nedir bu gayri şahsi kurallar? Gayri şahsi kurallar basitçe kuralların birinin kişisel özelliklerine ya da mensubu olduğu aileye göre değil, herkes için eşit şekilde geçerli olması anlamına gelir. En basit örneği trafik kurallarıdır. Trafik kuralları bazı istisnalar dışında herkese eşit uygulanır ve herkesi kapsar. Yani geneldir. Ayrıca trafik kuralları trafikteki bireylerin güvenli bir şekilde istedikleri yere ulaşmasını sağlar. Yani özel ayrımcılık yapmaz. Kişiye özgü amaç belirlemez. Herkes kurallara uyarak dilediği yere gitmekte özgürdür. Böylece trafiğe çıktığınızda hiç tanımadığınız insanlarla aynı kuralları takip ederek işbirliği yapmış olursunuz. Bu yüzden trafik kurallarına uymak sosyal işbirliğini destekleyen bir davranıştır. Tersi ise antisosyaldir. Trafik kurallarına uyum bazen medeniliğin bir göstergesi olarak da sunulur. Hindistan'dan Kanada'ya kadar birçok ülkeyi gezmiş biri olarak bu iddianın belirli bir anlamı olduğunu gördüm. Örneğin Hindistan'da trafik lambaları yerine kornaların daha çok kullanılmasına şaşırmıştım. Kanada'da ise yaya geçitlerinin gerçekten bir işlevi olduğunu ilk kez anlamıştım.
Peki gayri şahsi kurallar bireysel niteliklerimizin önem kazanmasını nasıl sağlar? Gayri şahsi kuralların en temel işlevi sosyal işbirliğini yabancılara doğru genişletmektir. Yani gayri şahsi kuralların geçerli olduğu bir toplumda ailevi ilişkilerinizin önemi azalır ve onların yerini kişisel nitelikleriniz alır. Bu sosyal ilişkilerinizin ve sosyal bağlamınızın değişmesine yol açar. Sonuç olarak bilişsel süreçleriniz ailenizden bağımsız tercihler yapmanıza, yetenekler geliştirmenize ve hatta bazı değerlerinizi değiştirmenize yol açabilir. Bir anlamda karar verme süreçleriniz daha geniş bir sosyal bağlamda evrilmeye, değişmeye ve dönüşmeye başlar. Hayatınızın farklı dönemlerinde farklı fikirlere inanabilir, yeni yetenekler kazanabilir ve farklı değerler edinebilirsiniz. Tüm bunlar size son derece normal gelebilir. Bu tür bir bireyselleşme süreci, kişilerin bireysel tercihleri üzerindeki katı sınırlamalar getiren sosyal normlardan uzaklaşmalarına yol açar. Toplumsal baskının yarattığı utanç duygusu giderek azalır ve yerini bireysel vicdana bırakır. Bireysel vicdanın toplumsal baskı karşısında ağır basması, gayri şahsi ilişkilerin kaçınılmaz sonuçlarından biridir. Sosyal ilişkilerimizin bağlamı genişledikçe belirli bir ailevi değeri tüm topluma dayatmak anlamsız hale gelir. Çünkü genişletilmiş sosyal işbirliği, kan bağı ilişkilerinin ötesinde ortaya çıkan değerler üzerinde bir uzlaşmayı gerektirir. Bireysel vicdanın gelişmesi, ailevi değerlerinizin veya küçük toplumsal ilişkilerinizde takip ettiğiniz kuralların ortadan kalkacağı anlamına gelmez. Ancak uzun vadede bu tür sosyal kurumların değişmesine yol açar. Örneğin gelişmiş piyasa toplumlarında geniş ailenin yerini çekirdek ailenin alması ve modernleşen toplumlarda sıkça karşılaşılan genç nesil ile yaşlılar arasındaki çatışmanın derinleşmesi. Burada önemli olan hangisinin mutlak olarak daha iyi olduğu değil, sosyal bağlamın değerlerimiz üzerindeki etkisini açıklamaktır. Bu bağlamın sizin için ne anlama geldiği size kalmış. Bireysel vicdanın gelişmesi, bireylerin akraba bağlarının ötesinde evrensel değerlere inanmasını gerektirir. Örneğin eşitliğe ya da özgürlüğe inanıyorsanız, bu değerleri kimliklerinden bağımsız olarak herkes için talep etmeniz anlamına gelir. İçsel bir ahlaki pusula geliştirdiğinizde sosyal uyum yerine ahlaki tutarlılığı tercih etmeye başlarsınız. Bu nedenle bireycilerde sıkça görülen bir diğer özellik içsel tutarlılık arayışıdır. Bu tutarlılık tutkusu bazen öyle bir hale gelir ki tutarsızlıkları cehalet, ahlaksızlık ya da ikiyüzlülükle eşitleyebilir. Burada tutarlı olmanın doğruluğundan ziyade bireylerin sosyal ilişkilere bakış açısını, yani bilişsel ve karar verme süreçlerini açıklıyorum. Geleneksel toplumlarda sosyal bağlama göre karar vermek önemli bir davranışsal özelliktir. Bir kural yaşa ve statüye göre farklı uygulanabilir ya da evin içinde ya da dışında olmaya göre farklı kurallar geçerli sayılabilir. Eğer büyük ölçüde tarıma dayalı bir ekonomik ilişki içinde geniş aile bağlarına sadık kalarak yaşıyorsanız, bağlamsallık o sosyal grubun devamlılığı için hayati öneme sahiptir. Piyasa ekonomisi içinde yaşayan çekirdek ailelerin ise ilkesel tutarlılığa daha fazla ihtiyacı vardır. Bağlamsallık ile ilkesel tutarlılık arasındaki gerilim, günlük yaşamda sıkça karşımıza çıkar. Örneğin iş sahibiyseniz bir yakınınızı işe almanız istenebilir veya siyasal bir gücünüz varsa ayrıcalık yapmanız beklenebilir. Eğer herkese eşit davranmak gibi bir ilkeye bağlı kalmaya çalışırsanız, vicdanlı davrandığınız için eleştirilebilirsiniz. Bireycilerin obsesif şekilde önem verdiği bir diğer özellik, insanların davranışlarını şekillendiren niyetlere aşırı değer atfetmeleridir. Bazen birinin niyeti o davranışın sonucundan daha önemli olabilir. Örneğin birinin ceketini yanlışlıkla almak ile birinin ceketini çalmanız arasında cezai işlem açısından fark olması gerektiğine inanıyorsanız, bireyci düşünmeye başladığınızı söyleyebiliriz. Çünkü sonuçlar aynı olmasına rağmen cezanın farklı olmasını talep ediyorsunuz. Örneğin Amazon'da veya Afrika'da küçük ölçekli kabilelerde yapılan araştırmalar, kabile üyelerinin sonuçlara niyetlerden daha fazla önem verdiklerini ve cezai uygulamalarda niyete genellikle bakılmadığını göstermiştir. Niyetlere verilen önem, bilişsel süreçlere verilen önemle ilgilidir.
Bireylerin düşünce süreçlerine empati yapmanız, davranışlarının sonuçlarıyla kendinizi ilişkilendirmenize neden olur. Bu sayede ahlaki yargılarınızı, niyetleri de göz önünde bulundurarak yapabilirsiniz. Küçük ölçekli toplumlarda ise bireysel karar alma süreçleri genellikle ahlaki yargıların dışında tutulabilir ve sosyal normların emrettiği şekilde cezalandırılabilirsiniz. Bireycilerde görülen bir diğer davranışsal özellik, kendini geliştirebileceğine olan inançtır. Kişisel gelişime karşı duyulan bu güçlü ilginin birkaç nedeni vardır. En belirgin sebebi, gayri şahsi ilişkilerin aile geçmişinizden ziyade kişisel yeteneklerinize önem vermesidir. Dolayısıyla başarılı olmak kişisel gelişimle doğrudan bağlantılıdır. Yeteneklerinizin teknik bilgi veya deneyimle geliştirilebileceğine dair bilişsel bir farkındalığa sahipseniz, kendinize daha fazla yatırım yapmaya başlarsınız. Doğuştan gelen yeteneklerden ziyade çalışarak yeteneklerinizi geliştirebileceğinize inanırsınız. Bu inanç, toplumsal değişimin normal karşılandığı bir sosyal bağlamda daha fazla desteklenir. Bireysel tercihlerin serbestliği, toplumsal değişimi hızlandırır ve belirsiz hale getirir. Bu durumda bireylerin bu değişime ayak uydurması, statükonun korunmasından daha önemli bir beklenti haline gelir. Örneğin, hızlı toplumsal değişimin daha yaşlı kuşaklarda tedirginlik yaratması yaygın bir durumdur. Ebeveynlerin çocuklarının meslek tercihlerine erken yaşta müdahale etme çabası ya da üniversite seçimlerine karışma ihtiyaçları, çocuklarının yeteneklerine duydukları güvensizliğin ve değişim korkusunun yansımalarıdır. Bireycilikte açığa çıkan kişisel gelişim tutkusu, bireylerin yabancılara ve gayri şahsi kurallara duydukları güvenin bir parçasıdır. Yabancılarla işbirliği yapmanın mümkün ve verimli olduğu inancı, özellikle piyasa toplumlarında ihtiyaç duyulan yeteneklerin geliştirilmesine önemli bir faktördür. Sadece yeni yetenekler değil, aynı zamanda yeni icatlar da değişime açık bireylere ve topluma ihtiyaç duyar. Kişisel gelişime olan inanç, bireylerin analitik düşünme yeteneklerinin gelişmesiyle de alakalıdır. Burada analitik düşünce ile holistik düşünce arasında bir ayrım yapılabilir. Analitik düşünce kural takibini önceler. Holistik düşünce ise ilişkiselliği ve bütüncüllüğü vurgular. Analitik düşünce nesneleri çevrelerinden soyutlayarak onlara bir kural altında özellik atfeder. Örneğin bitkileri ya da hayvanları özelliklerine göre sınıflandırmak gibi. Dolayısıyla nesneleri kategorize etmek için analitik düşünceye başvururuz. Ancak holistik düşünce, nesneler veya onların parçaları arasındaki ilişkiselliği öne çıkararak gerçekliğin daha karmaşık bir halini bizlere sunar. Canlı yaşamı kategorize etmek yerine ekosistemi anlamaya çalışmak gibi. Analitik düşünceyi tespit etmek için çeşitli sosyal deneyler yapılmaktadır. Örneğin bir çalışmada yerel halk ile üniversite öğrencilerine tavşan, havuç ve kedi arasında bir eşleştirme yapmaları istenmiştir. Yerel halkın genellikle tavşan ile havucu eşleştirirken, öğrencilerin tavşan ile kediyi eşleştirdiği gözlemlenmiştir. Eğer ilişkiselliğe ve fonksiyona odaklanırsanız, tavşan ve havuç iyi bir eşleşmedir. Ancak tavşan ve kediyi hayvan kategorisinde de eşleştirebilirsiniz. Eğer kişisel gelişime inanan, analitik düşünmeye yatkın ve gayri şahsi kurallara güvenen birisiniz, gelecekte kazanacağınız ödüller için bugünden fedakarlık yaparak sıkı bir disiplin içinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Bireylerin ani ve gündelik etkilerini kontrol ederek disiplinli bir şekilde çalışmaları, gelecekte kazanacaklarına inandıkları ödüllere bağlıdır. Marshmallow testini duymuş muydunuz? Orijinal olarak çocuklar üzerinde uygulanan bir tür zeka testidir. Ancak daha sonra bu deneyin daha geniş anlamları olduğu keşfedilmiştir. Test şu şekilde uygulanır. Bir tabakta bir marshmallow masanın üzerinde bırakılır ve bir çocuk tek başına bir odaya alınır. Çocuğa marshmallow'u yiyebileceği, ancak yemezse 5 dakika sonra kendisine 2 tane marshmallow verileceği söylenir. Ardından çocuk kamerayla gözlemlenir. Bakalım marshmallow'u yiyecek mi, yoksa bu dürtüsünü kontrol edebilecek mi? İtkisini erteleyen çocukların hayatta daha başarılı olacağı öne sürülür. Çünkü bu çocuklar kısa vadeli dürtülerini uzun vadeli hedefleri için dizginleyebilmektedirler. Gerçekten de
Kurallı bir toplumda uzun vadeli başarılar için pek çok dürtünüzü kontrol ederek çalışmanız gerekir. Aynen üniversite sınavına çalışmanızın beklendiği gibi. Ancak bu testin çocuğunuzun zekası yerine psikolojisiyle daha ilgili olması muhtemeldir. Düşünsenize, eğer çocuğa daha önce pek çok söz verilmiş ve bu sözler çiğnenmişse çocuk kurallara ya da yabancılara güvenmeyi öğrenemez. Bu durumda neden 5 dakika daha beklesin ki? Belki kendisine yalan söyleniyordur ve 5 dakika sonra elindeki marshmallow'dan da olacaktır. Hiçbir şey yememektense mevcut marshmallow'u hemen yemek daha akıllıca değil mi? Bu testi isterseniz baklava, dondurma ya da çikolata ile de yapabilirsiniz. Nihayetinde elde edeceğiniz sonuç çocuğun zekasından çok psikolojik durumu hakkında bilgi verecektir. Ancak çocuğun psikolojisinin akademik başarısını önemli ölçüde etkileyeceğini belirteyim. Bireycileri tespit etmenin bir diğer yolu kural ihlallerine karşı hassas olmaları ancak kişisel kin tutma konusunda daha isteksiz olmalarıdır. Yani bir yandan tanımadıkları üçüncü kişileri, kurallara uymadıkları ya da ahlaki ilkeleri çiğnedikleri için cezalandırmak isterken, kin tutma konusunda isteksizdirler. Gayri şahsi ilişkiler bu tür ilişkileri destekleyen davranışlara prososyalite kavramıyla açıklama getirir. Kural takip eden bir bireyseniz, kuralların ihlali konusunda algıda seçici olursunuz. Kural takibi bir davranış biçimi haline gelmeden kurallı bir topluma ulaşmak mümkün değildir. Benzer şekilde kural ihlallerini kişiselleştirmemek de gayri şahsi ilişkileri korumanın bir yoludur. Aksi takdirde kin tutmak ilkelerimize bağlı kalmamızı engelleyerek antisosyal davranışlar geliştirebilir. Absürt bir örnek verelim. Kan davalarında bir grubun diğer gruptan intikam alması genellikle sonsuz bir döngüye girer. Peki neden? Çünkü cinayetlerin taraflar arasında üzerinde anlaşılan bir kurala bağlı kalarak çözülmesi imkansızdır. İlkesel bir tutum için her kim olursa olsun cinayet eyleminin kendi başına yanlış olduğunun kabul edilmesi gerekir. Bu ilkesel kabulün hayata geçirilmesi ise tarafsız bir otoritenin kabulünü gerektirir. Ancak özellikle gelişmekte olan ülkelerde evrensel ilkeye bağlı çalışan kamusal kurumlar var olsa bile bu kurumların otoritesini kabul etmeyen gruplara rastlamak mümkündür. Yargıda tarafsızlık şartı kabul edilmediğinde grup içindeki bir kişinin ölümünden bütün grup sorumlu tutulur ve taraflar sonsuza dek birbirlerini yok etmeye çalışabilir. Buradan hareketle daha radikal bir iddiaya değinerek videoyu sonlandıracağım. Bireyci insanlar daha az homo economicus'dur. Yani daha az çıkarcıdır. Bu iddia ilk karşılaştığımda beni de şaşırtmıştı. Çünkü iktisatçılar bireyleri fayda maksimize edici varlıklar olarak tanımlar. Homo economicus. Ancak çalışmalar bireyci toplumların çıkarcılıktan ziyade adil olduğunu düşündükleri davranışları desteklediklerini göstermektedir. Ultimatum testi Homo economicus iddiasına ilginç bir itirazdır. Test şu şekilde işler. İki kişi seçilir ve taraflardan birine hatırı sayılır bir miktarda para verilir. Bu kişi parayı karşısındaki kişiyle istediği şekilde bölüşebilir. Ancak parayı dağıtan kişinin kendi payını alabilmesinin tek koşulu karşı tarafın kendisine verilen parayı kabul etmesidir. Eğer karşı taraf önerilen parayı kabul etmezse iki taraf da oyundan hiçbir şey kazanmadan ayrılır. İlginizi çekti mi? Siz karşı tarafa paranın ne kadarını teklif ederdiniz? Ya da paranın yüzde kaçı teklif edilse kabul ederdiniz? Yorumlarda tartışalım. Eğer parayı elde tutan kişinin parayı eşit ya da neredeyse eşit paylaştırmasının daha hakkaniyetli olacağını düşünüyorsanız, tebrikler, bireycisiniz. Bireyci toplumlarda yapılan testlerde parayı dağıtan kişilerin genellikle parayı eşit olarak bölüşmeye meyilli olduğu görülmüştür. Eğer karşı tarafa %80'e %20 gibi düşük bir oran teklif edilirse, bireyci topluma mensup bireylerin önerilen düşük payı reddederek oyundan ayrıldığı gözlemlenmiştir. Bu toplumlar tarafından kabul gören payın %40 ila %50 arasında ortaya çıktığı gözlemlenmiştir. Aynı oyun kabile toplumlarında denendiğinde parayı dağıtan kişinin genellikle büyük bir kısmını kendisine ayırdığı ve karşı tarafında genellikle bu düşük oranı kabul ettiği tespit edilmiştir. Bu düşük oranı neden kabul ettikleri sorulduğunda kabile üyeleri hiçbir şey almamaktansa
küçük bir miktar bile olsa kazanmanın daha iyi olduğunu belirtmişlerdir. İlginç değil mi? Bu kabile üyeleri tam anlamıyla Homo economicus gibi davranırken, kapitalist toplumlarda yaşayan bireyler adil olmadığını düşündükleri bir paylaşımı kendi çıkarlarına zarar verse bile reddetmektedirler. Dağıtıcıyı cezalandırmaktadırlar. Unutmayın ki bu test yabancılar, yani birbirini daha önce hiç tanımayan ve herhangi bir bağı olmayan insanlar arasında yapılmıştır. Eğer bu davranış yakın çevre içinde gerçekleşseydi sonuçlar farklı olabilirdi. Ancak kabile üyelerinin yabancılarla ilgili sosyal işbirliği normları zayıf olduğu için paylaşım sürecindeki eşitsiz dağıtımın adaletle ilişkili olduğunu düşünmemişlerdir. Gördüğünüz gibi bireycilik düşündüğünüzden çok daha farklı anlamlar taşıyabilir. Tarihsel olarak bireyciliğin ortaya çıkışı nihayetinde Batı Avrupa'ya özgü bir sosyal tecrübeden kaynaklanmıştır. Ancak dünyayı bütünüyle dönüştüren bir süreci başlatmıştır. Şimdilik bireycilik psikolojisine bir giriş yapmış olduk. Bireyciliğin farklı yönlerini ve bireyci düşüncenin sosyal ilişkileri olan etkisini anlamak için bu yolculukta bana katılın. Gelecek bölümlerde konuyu genişleterek devam edeceğim. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.